السلام عليكم الإخوان، مرحبا بكم في حصة جديدة مع واحد ضيف عزيز علينا. اليوم معنا نصيف ناجي، كما العادة حاولوا أنكم تبارتاجيو لو لايف اون فوا غادي نوصلو 40 بيرسون إن شاء الله. راه غادي نبداو لا بريزونطاسيون ديالنا. بالنسبة للناس اللي كانوا معنا في اللايف ديال لا فورماسيون ديال كومباس سولير، كان اعتذر مشات ليا لا كونيكسيون وما لا فان ديال لا سيسيون ديالنا، حيت كل سيسيون كتكون فيها ساعة وجاتني مع لا كونيكسيون مشات. الوغ غدا ان شاء الله مع تسعود غادي نكملوا لا سويت ديال لا فورماسيون ديالنا. الوغ دابا غادي نبداو مع السي منصف، واحد الدردشة على النجاعات الطاقية في البنايات، اللي في كاسيت انرجيتيك في لي باتيمون. انكم تبارطاجيو لو لايف اون فوا غادي نوصلوا ان شاء الله 40 بيرسون، راه غادي نبداو لا بريزونطاسيون ديالنا. الا دونك نبداو على بركه الله. مرحبا بكم، معكم جواد اطراف من لا سوسيتي ميزان مروكان انستيتوت فور سولار انرجي. اليوم معنا واحد الضيف جديد، صديق منصف، من نيات ديال محسن الصيف على الاستجابة ديال الدعوة، انه يبارطاجي معنا لو سافوار فير ديالو ويعطينا شي نصائح فيما يخص، ويعطينا رؤية على النجاعة الطاقية في المباني. نخلي السي منصف يقدم لنا، اول حاجة يقدم لنا راسه هي الاولى. مرحبا بك السي منصف. مرحبا فيك سي جواد. أول حاجة سميتي منصف نجيم، دونك بروفيسور يونيفرسيتير في لا فاكولتي دي سيونس اي تكنيك دو محمدية، دونك في الدومين ديال الانرجيتيك. هذا سكي كونسيرن لا بريزونطاسيون اي كيسكو جو في كوم ترافاي. فوالا سي تو. مرحبا بكم، متشرفين في المنصب. بالنسبه للاخوه اللي معنا، ما تنساوش انكم تبارطاجيو لو لايف باش يستافد معنا لو ماكسيموم ديال الناس، والسي منصف يكون عنده نظر كثير. الو سي منصف، اول سؤال قبل ما نطلع، بس كاين بزاف ديال الطلبه، كاع الناس اللي كيكونوا معايا في هذه الليله كنسولهم واحد السؤال، هو على لو باركور ديالهم، وهذاك لو باساج اللي كيكون ما بين الحياة الطلابية، ما بين فاش كتكون ايتوديون باش كدير لو باساج لا في بروفيسيونيل. بزاف ديال الطلبة كيكونوا متخوفين من هاد القضية. إلا ممكن تهضر لنا هنا على شوية على التجربة ديالك السي منصف، وشي نصائح لهاد الناس اللي مقبلين على التخرج، باش كتنصحوا.
Alors, بالنسبة للباركور الباركور ديالي بيسكو جو سوي دكتور اون انرجيتيك راه باين دونك اول حاجة شديت لا ليسونس تاعي في لا فاكولتي بول ديسيبلينير دوار الزات راه كنت معاك ديك الساعة دونك في فيليير تكنيك ديكسبلوطاسيون دي زينيرجي رونوفلاب. ابخي درت ان ماستر في لينسا ديال اكادير سبيسياليتي انجينيوري دي بروسيدي دو لينيرجي. دونك هنا ديجا avant de passer le parcours suivant, اول نصيحه اللي واحد اللي خصو يعرف لا فيزيون اللي بغا. مثلا انا كندير لا ليسونس ديجا لو بروميير هذاك لو شوا ديجا لا بروميير دي شوز سكو فو فير ان شوا اللي انت اللي بغيتي، لان الا اختاريتي الحاجه اللي بغيتي تقدر تمشي فيها بعيد. دونك هذه هي اول حاجه، باش انا مثلا ما عنديش مع لانفورماتيك ونمشي غادي ندير لا فورماسيون في لانفورماتيك وفوالا كندير واحد الحاجه اللي ما بغيتهاش ولا ما عزاش عليا، وميم طون ما نقدرش نمشي بعيد. هذاك الشيء تنديرو غير هكاك، وهذا الشيء كنشوفوه بزاف. فاش كنشوفوه في الطلبه مثلا تيكون سيونتيفيك ولا شي حاجه، وفي الاخر كيمشي مثلا كيدير سيونس ايكونوميك ولا جيوريديك ولا شي حاجه بحال بزز عليه. دونك بيان سور هاد ليتوديو ما يوصل فين. ثاني حاجه هو واحد المشكل اللي تيوقعوا فيه بزاف لي ستوديون، مثلا كيكونوا في الباك مفيزين على لي زيكول دانجينيور ولا لوغ. انا فاش كنفيزي لي زيكول دانجينيور بوتيتر خضر ما شدهاش ولا شدها، دونك شديتها ولا ما شديتهاش سي با لا فان دو موند. في لو كا ديال ما شديتها سي با لا فان دو موند، كاين لي فاك اون بو فير تو دون لا فاك كوم دون لي زيكول دانجينيور. C'est vrai que les écoles d'ingénieurs ont un avantage, mais حتى les facultés, il a الواحد كان يعني كيف كنقولوا شديد ومتبع الشغلات ديالو راه غادي يوصل غادي يوصل. دونك مي لي برومي كونساي هما في لا فاك في لي 3 زون الاولين ولا دوك لي 2 زون الاولين بالنسبه للناس ديال لو اس تي ولا كذا، الفو ترافاي الفو افوار اون بون نوت كوم سا يقدروا يمشيو بعيد في لوتر باركور باغ اكزومبل لو ماستر ولا لانجينيور. وهنا اونتر بارونتيز راه ما كاينش اللي كيمنع انني غادير مثلا لي 2 زون الاولين ديال لا فاك نمشي لزيكول دانجينيور ولا من بعد. ابخي بون هذا سي لو باركور ديال ليسونس بي ماستر. ابخي جي انتيغري الدكتوراه توجور على الانستا دكادير، دونك تما فين شديت الدكتوراه ديالي صافي تقريبا دابا عام ونص باش خدمت في الفيستي. والله بالنسبه للتخوف ما بين داك لو باساج من اتوديون ل بروفيسيونيل، بون ديجا سؤال ديجا كيجي داك الشيء كيجي بوحدو. مثلا نعطي غير ليكسبيريونس ديالي، انا كنت شديت الدكتوراه بقيت كنقول له ابخي واش غادي تلقى خدمه واش ما لقاش، سورتو كنعرفوا حنا في المغرب حتى لو قلتي لا فونكسيون بوبليك راه عارفين لي شوز كيفاش كتمشي، بارفوا خاصك تدخل ليك ولا شي حاجه بحال هكا. مي سا نونبيش با كاينين دي بوست اللي كيجيو بلا تدخل بلا والو. مع ليكزومبل ديالي مثلا انا جي سوتني في لو موا 5 2018 le premier concours les fêtes de l'enseignement à l'université des professeurs assistants. Donc c'était le premier concours que j'ai fait. Donc bien sûr je n'ai pas le parcours direct ou est-ce tu as construit un bon dossier ou là tu as un dossier chabé. Donc j'insiste à la trois ans ou là surtout de la licence. اللي بدا ديك 3 زون الاولى ديال ليسونس مزيانه راه من بعد كيمشي بعيد حتى في لافي بروفيسيونيل يقدر يدير شي حاجه. هذا اون سكي كونسيرن الفونكسيون بوبليك ان توكا سا نونبيش با توجور ان تقدر تمشي لونتربريز. ان بون اكزومبل ليكزومبل نيت ديالك سي جواد، فالواحد يقدر يمشي للدومين ديال لونتربريز لونتربرونيا. دونك لا الفو ديبوسي بور افوار ديجا واحد ليدي اللي تكون فوالا نشوفوا البوزوان ديال المارشي، والواحد يبدا غير حتى هذيك الحجره الاولى راه سافا الي بيان في لا سويت. وفي المغرب راه كاينين زوبورتينيتي سورتو في الدومين ديال الانرجيتيك راه موجود دي زوبورتينيتي جو بونس. هذا سكي كونسيرن الانتيغراسيون. ميرسي بوكو سي مونسيف
نشكرك النصائح اللي عطيتي للزيتيديون اللي معانا، يعني كما كنقولوا ما حد منا ما راه خدام وكيدير اني فوق، راه ضروري ديالو في الاخر. الوغ دونك ندخلوا في الموضوع ديالنا السي منصف، اليوم تهضر لينا على واحد الموضوع اللي مهم بزاف، اللي سي سوجي داكتواليتي اللي هو ليفيكاسيتي انرجيتيك. كل واحد عايش في دارو وباه كل مره كتجي ورقه الضوء ولا ورقه الماء كيغوت كيقول لك الانرجي غاليه. الوغ دونك سي منصف غيهضر لينا اليوم على ليفيكاسيتي انرجيتيك في لو باتيمون، وغيهضر لينا شويه اللوزيات هي الدعوة اللي كاين لي مصير، والناس إلا كان شي كيستيون دونك حاولوا أنكم تحطوها في كومونتير، وكل مرة راه غادي نرجعوا ونحاولوا نجاوبوا على دي كيستيون. Alors, on doit faire le sujet d'analyse de l'efficacité énergétique du bâtiment. Alors, la première question, شنو هي ليفيكاسيتي انرجيتيك؟ دونك النجاعة الطاقية من عرب. دونك علاش ديجا هاد النجاعة الطاقية؟ وعلاش لو باتيمون سيرتو اون بارل دو ليفيكاسيتي انرجيتيك في الباتيمون؟ دونك أول حاجة فعلاش النجاعة الطاقية؟ بكل بساطة حنا توجور اون فيزا برودوير، مي هذيك لا برودكسيون كنمشي مع واحد لا كونسوماسيون. Et donc, les besoins de l'être humain, les besoins d'un bâtiment, comme exemple, c'est avec la consommation qu'on a ça, marchage qu'on pas là, et bien sûr, qu'on l'optimisation de la consommation. Alors, qui fait l'optimisation? C'est par des précautions, par des mesures, les canards de home, les constructions avant tout. Alors là, je vais revenir sur le terme de bâtiment. Donc, n'est-ce pas le contexte de l'efficacité énergétique pour le Maghreb? Enfin, on sait bien que pour le Maghreb, il y a un règlement thermique de bâtiment. Il y a là, il y a un thermique de bâtiment. Donc, finalement, le premier, voilà. Ok, ben, c'est déjà de projection, qu'est-ce que c'est? Voilà. Donc, on peut faire le Maghreb un règlement qui est chassé, le contexte dialo. Ou faire le cadre. Oui. Ça marche, c'est le mode. كتبان هنا غير لاباج دو كارد بوحدها. وي راه بانت لانتخودكسيون، ولكن مشات واقيلا غير ان بروبليم دو كونيكسيون. دابا مزيان فوالا، ملي كنبدل سا مارش سي بون. دونك افون قبل ما نمشيو ليفيكاسيتي انرجيتيك ولي ميزور ولا الاف اس ام سكون ابيل ريغلومون تيرميك دو كونستركسيون او ماروك، غادي نبدا بتيرميك الباتيمون. الوغ لا جو في انتخودويغ كيلك نوسيون، غادي نهضر على لي نوسيون ديال الباتيمون. الوغ شنو هما لي بارامتر كي كاركتيريز ان باروا اون باروا باردون اي انسي سويت. الوغ ديجا لو باتيمون كيس كان باتيمون سي كونستركسيون ارتيفيسيال يوتيليزي بور اكويير لي بيرسون او بيان ديز اكتيفيتي. دونك اون بو ديستينغي ان باتيمون سون لي اكتيفيتي ديالو. Alors, il est caractérisé par enveloppe externe, les majel khariji du bâtiment, comme le sol, le toit, les murs extérieurs. Quand on a tenu son enveloppe interne ou bien les parois internes, on sait bien que dans plusieurs formes et fonctions. Quand, par exemple, les chambres, les castres, le masque, la cuisine, et ainsi de suite. Donc, plusieurs fonctions. Et donc, lorsqu'on parle de règlement thermique, la
فونكسيون عندها لي ميزور ديالها. وهاد لي ميزور سي بيان سور اون جوون سور لي ماتيريو، كنلعبو على لي ماتيريو ديزولاسيون ودو كونستركسيون. وهادو سا ديبون بيان سور لي كونديسيون ميتيرولوجيك. لوغ ما يمكنش نهضروا على لي ميم ميزور مثلا في اكادير، ولا لي ميزور اللي ناخذو في لافيل دو ورزازات، ولا في كازا، ولا شي في الاخرى. دونك هاد لي كونديسيون سا ديبون لي كونديسيون ميتيرولوجيك. Alors, face au contexte, il est important de comprendre les valeurs thermiques caractérisant les matériaux. Au final, la conductivité thermique, la résistance ou bien résistivité thermique, et donc les modes de conduction, de transfert de chaleur, pardon, par conduction, par convection et par rayonnement. Donc, pour mener à bien l'application de l'efficacité énergétique et la réalisation des bâtiments à énergie positive, on ne dépense pas beaucoup d'énergie face au bâtiment, il est nécessaire d'avoir des connaissances en thermique du bâtiment. Alors, la première des choses, c'est les modes de transfert de chaleur à travers la paroi. Alors, il y a une paroi quelconque, enfin, la quantité de l'énergie ou la chaleur est transférable de côté à côté. C'est-à-dire le côté intérieur vers le côté extérieur, ou l'inverse, le côté extérieur vers le côté intérieur. Tout simplement, ça dépend sur le milieu le plus chaud. Il y a un bras se prend, donc le bras ou le radiateur a une chaleur vers l'intérieur. Parce qu'on a droit à l'efficacité énergétique, tout simplement. Maintenant, il y a un l'hiver. On empêche que ça n'a pas besoin de transfert de la chaleur ici qu'on fait d'achat. Maintenant, c'est maintenant un chauffage. Ça n'a pas besoin de le flux qui est derrière le d'achat. Le bras, puisque le bras, on les y qu'on va في الشتوى. دونك الا خدينا ليكزومبل ديال الانفيرس، الاتاي برا كتكون كيكون سخون، والداخل كنديرو دي كليماتيزاسيون باغ اكزومبل. الوغ اون ايساي ديزولي هادوك لي باوا تال فاسون اونبيشي لو باساج ديال لو فلو شالور من برا للداخل، هذا في الاتاي. مي اول حاجه خصنا نعرفوها هو كيفاش هاد لو فلو كيدوز. دونك كيفاش كيدوز لو فلو من برا ولا من الداخل، كيفاش كيدوز. اول حاجه والقاعده هي ان le transfert de chaleur qui est toujours même les milieux chauds vers les milieux froids, c'est-à-dire qu'à la fois même la physique. Et donc, qui fait ce qui est le flux de chaleur, il y a trois modes de transfert de chaleur. Le premier, voit la conduction. Le deuxième, voit la convection. Le troisième, voit le rayonnement. Alors, la conduction, on va prendre cet exemple-là. Alors, على على الداخل كاين 20 دوغري وعلى برا كاين موان 5 دوغري سي. دونك لو سونس كيف ما قلنا كي كون ترانسفير شالور من لو ميليو ايسي اللي هو ناخذ ان لازر من هذا الميليو اللي هو شو فيغ لو ميليو كي يفرو. دونك هذا هو لو سونس ديال الفلو شالور. دونك بار كوندكسيون سي دون لو ماتيريو. هذا هو لو مود دو ترانسفير بار كوندكسيون. دونك سو في دون لو ماتيريو. دونك هنايا ما بين هاد الماتيريو هذا اللي عندنا هنا، هاد البارول اللي عندنا هنايا. الوغ لي موليكول لي بلو شود ترانسميت دينيرجي ا لا بارتي فرواد دو ماتيريو. نعطيو ان اكزومبل اللي هو سامبل. الا خديتي القهوة ديالك تحرك واحد الكويير، الوغ واحد سيغتان مومون كتحس ان هاديك الكويير كتسخن. علاش؟ لان كتكون لا كوندكسيون في هاديك الكويير من تحت للفوق لعندك انت لاما. Puisque bien sûr, avec le kawa, il y a les soins. C'est la même chose dans les parois du bâtiment. Donc, c'est ce que je viens d'expliquer. Après, c'est le mode de convection. Donc, il faut souligner qu'il faut un matériau qu'on a la convection. Donc, la conduction, pardon. La conduction, quand on a un matériau. Chaque matériau a des propriétés. Mais je veux dire, il est plus conductif que l'autre. نعطيو ان اكزومبل. الا خدينا مثلا الحديد، الحديد كنعرفو بيان بلي الا سخناه هو دغيا كيسخن مقارنه مع لو بوا ولا شي بلاستيك ولا شي حاجه اخرى. لو لو سي لا كونفيكسيون. دونك كيس كو لا كونفيكسيون، لا كونفيكسيون كتكون فاش يكون ان موفمون دو فلويد، فاش تكون الحركه ديال الفلويد. اي دونك هنا فاش كنهضرو على لا كونفيكسيون غادي نهضرو على لا كونفيكسيون في لي دو كوتي. Le côté intérieur, par exemple ici, fait le côté il fait 20 degrés, ou le côté extérieur, il fait moins 5. Mais il me semble que dans la convection, comme j'ai dit,
فاش كيكون هنا لو موفمون ديال الفلويد. الفلويد في الكا ديال الباتيمون سي توجور دو لير، دونك لير هو اللي تيكون الموفمون ديالو هنا. بيان سور فين ما كانت عندنا ديفيرونس ديال التمبيراتور راه تيكون الموفمون ديال لير. دونك سي لافي دارشيميد لا دونسيتي ديالو كتقل، دونك كيبدا يطلع لو فلويد الفوق وكيعاود يبرد الثاني وينزل تحت سيت سويت. دونك de la convection, c'est le transfert d'énergie par mouvement de fluide ou bien de gaz. Alors, l'air chaud qui est là, le four, ou qui est remplaçable de l'air froid, les jets le four. Voilà, le dernier mode de transfert, c'est le rayonnement. On n'a pas besoin d'un milieu, donc c'est correspond au transport d'énergie sous forme d'ondes électromagnétiques. فيما كتكون عندنا واحد لوكور اللي هو شور، وهنا الغيرمون كنهضروا عليه سورتو فاش تكون واحد ديفيرونس ديال التمبيراتور ما بين دو باوا بيان دو سيرفاس كبيره. دونك هنا كونتراريمون للميكانيزم ديال الكونفكسيون ديال الكوندكسيون، الغيرمون ما خصوش ان سوبور انترميديير، دونك سون سوبور ما بين دو سيرفاس. دونك في الباتيمون هاد الغيرمون تيكون في لي فونيتر اي دي بورت. علاش؟ لان كيكونوا اكسبوزي للغيرمون ديال الشمس، دونك هنايا الشمس عندها واحد لا تمبيراتور امبورطونت بيان لا تمبيراتور دو سيال، دونك كيكون ترانسفير دو غيرمون ما بين لو سيال لو سولي اي لي باروا لي اكسبوزي للسولي. وهادشي كيكون واخا نديرو ليزولاسيون ديال لي باروا فديما تيكون عندنا ترانسفير دو شالور بار غيرمون. Donc, phase de cadre, on doit définir qu'est-ce qu'un flux de chaleur ou bien un flux thermique. Donc, c'est la quantité d'énergie à échanger à travers la paroi. Donc, le flux, c'est par la tension de l'électricité. Donc, d'autres choses, il y a deux termes phi, comme la tension, la différence de tension, ou delta T, ou le courant, ou lambda sur E, il y a la résistance. Donc, quand c'est généralement U est égal à RI, l'électricité. De même, transfert de chaleur, on parle du flux thermique, les wa phi, donc qui est égal à lambda sur E, on va l'avoir à un chauffage, c'est la résistance thermique. Delta T, c'est la différence de température entre deux surfaces ou bien deux milieux. Donc, le flux, il est toujours exprimé de cette façon. Ou bien, parfois, on trouve H, delta T, c'est pour la convection. Mais qu'est-ce qu'on a la convection, à deux termes, on l'exprime en fonction de la coefficient de convection ou flux rayonnement en coefficient de rayonnement. Or, quand on trouve la conductivité thermique, achener la conductivité thermique, c'est tout simplement la puissance qui traverse 1 mètre carré de paroi sur 1 mètre d'épaisseur. Donc, c'est l'unité en watts par mètre. Lorsqu'il est soumise, bien sûr, la différence delta T est égale à 1 degré C. Donc, la conductivité thermique d'un matériau mesurée dans un laboratoire, qui va chez un laboratoire, c'est dans les labos, ou bien on a des conductomètres, la conductivité des isolants, par exemple. Alors, en arrière, c'est un exemple de la conductivité thermique dire quelques matériaux de calcium bizarre. Par exemple, il y a le cuivre qui a la conductivité thermique bizarre. C'est normal pour les métaux. Il y a de 380. L'aluminium aussi, il y a 230. Alors, on a les métaux ont une conductivité bizarre. Alors, ensuite, on peut trouver un maintenant le béton. Le béton a une conductivité chouette, 2,3 par mètre. Le verre, c'est 1,6. Il y a qui est les vitres. Voilà les vitres, les fenêtres. Le plâtre ou le gobs, le bois dur, donc là vous voyez des relations, des valeurs, chouïa, sera. Mais retenez qu'il y a des valeurs, les sera, tout simplement lorsque, qu'est-ce qu'on a dans la conductivité, sera 0,1 watts par mètre, pardon. Alors là on parle d'un matériau isolant, donc c'est pour ça ils sont colorés par la couleur. Donc, ce sont des isolants. Par exemple, le polyuréthane, laine minérale, polystyrène expansé, ou là, des isolants à base des fibres végétales. Donc, comme exemple. Donc,
هنا هادو سو دي بارامتر اللي خصنا نديرهم كونسيديراسيون في ليتود دو الا بغينا نابليكو لافيكاسيتي انرجيتيك ولا لوغلومون تيرميك ماروكان ديال لافيكاسيتي انرجيتيك بيان سور في الباتيمون. Alors, il est usuel d'exprimer la conductivité d'autre façon. C'est en parlant de la résistance thermique R. Il y a l'épaisseur de la paroi, elle a, la conductivité de la paroi, et donc c'est l'inverse de la conductivité. Oui, c'est l'inverse de la conductivité. Donc R est la capacité d'un matériau à résister. Donc Schall a dit que le matériau peut résister le passage dans le flux. Et bien sûr, la conductivité, c'est le matériau qui dose la chaleur. Par contre, la résistance thermique, là, puisqu'il y a l'inverse de la conductivité, c'est qui résiste le passage de la température. C'est comme fait l'électricité, la résistance kibira, un matériau, il résiste le passage du courant. C'est la même chose ici. Là, il résiste le passage de la température, de le flux thermique. Donc, plus R est élevé, plus le produit est isolant. L'unité de la bien sûr en mètre carré, Kelvin par watt. Donc voilà, on a quelques exemples des résistances thermiques de quelques matériaux. Notamment, c'est pour avoir une résistance de 2,5 mètres carrés, Kelvin par watt. On a une résistivité ou bien une résistance thermique de 2,5. Je vais vous donner l'épaisseur des matériaux. Donc, bien sûr, la conductivité des matériaux, l'épaisseur sera. Moi, l'exemple que je fais là, alors il a dit le polyuréthane, les chenards qui sont isolants, le polystyrène expansé, ce sont des matériaux isolants, donc une conductivité sera. Donc, là, on a la valeur de la résistance. فوق خصنا غير 5.5 بالنسبه للبوليوريثان سنتيمتر وهنا 8 سنتيمتر بالنسبه للبوليستيرون اكسبونسي باغ كونتخ شوفوا هنا الا بغينا نديرو ليزولاسيون بالبيتون دونك الا بغينا تكون عندنا هاد لا ميم فالور اون فو واحد نص متر ديال الحيط دونك نص متر ديال بيسور ديال الحيط دو هنا لامبورطونس ديال الماتيريو ايزولون كوم اون بو فوا ايسي هاد 8 سنتيمتر كافيه باش ندير ليزولاسيون pour avoir de la résistance thermique. Alors, là, je dit la résistance thermique linéaire qui est superficielle. Elle a dit que, mais là, on a droit là, à la surface. Donc, à la surface, l'indice, la résistance thermique superficielle intérieure, et là, on a le milieu intérieur, donc on parle de la résistance thermique de la surface. Ou l'extérieur, il y a le côté extérieur, donc tu as la surface extérieure, il y a la résistivité thermique. Donc, bien sûr, le passage de la chaleur de côté vers le côté, la paroi là, on a la même température. Et donc, il y a le flux qui est 12 000, il y a à travers la paroi, il y a l'autre côté. Donc, il y a 12 000, il y a. On a, par exemple, là, le point, l'arrêt. Donc, il y a la résistance superficielle. Donc, la transmission de l'air, mais c'est de la chaleur flux ambiant à une paroi. Il y a le cas qui est par rayonnement, quand on a le rayonnement, on voit qui réside le passage de la température, la convection, bien sûr. Donc, la résistance superficielle, tout simplement, elle caractérise les échanges thermiques à la surface dû à la convection et le rayonnement. Voilà, donc les principaux contributeurs à la résistance thermique ou le transfert de chaleur à la surface, on a le rayonnement, puisque la chaleur qui a le rayonnement même de surface, on n'a pas besoin d'un milieu, de même, on n'a pas besoin d'un matériau, de même convection, avec le passage de l'air, donc est-ce qu'on a la résistance, le transfert thermique. Donc, lorsqu'on parle de la résistance thermique de la paroi, on a droit à la résistance thermique totale. L'IH, c'est la sommation de la résistance thermique linéaire à travers la paroi, par exemple passage MNLNA, plus la résistance surfacique intérieure, la résistance surfacique extérieure. Alors, on a une sommation des R, maintenant,
une paroi composée qui a trois éléments. Alors on a R, le premier élément, le deuxième élément, plus le troisième élément. L'élément avec un indice R1, R2, R3. Un dash quinzido surfacique ou d'intérieur et extérieur. Alors, on a une remarque, c'est que seules les résistances thermiques s'ajoutent, les conductivités, mais qu'un produit ne s'ajoute directement. Donc, les résistances, on n'a pas la mise en série, parce qu'on a les résistances en série avec l'électricité, de même, parce qu'on a le paroi qui a parlé, c'est comme la mise en série des résistances, donc on peut les rajouter. Un autre paramètre important, les canaux de règlement thermique généralement, le coefficient de transmission thermique U. La signification du dialogue, le symbole du dialogue, U. C'est quoi U? C'est tout simplement l'inverse de la résistance thermique totale. Donc c'est 1 sur R total. C'est un coefficient qui quantifie le flux d'énergie donc échangé à travers un milieu par une unité de surface, soit par mètre carré Kelvin, et de volume. Il indique la facilité avec laquelle l'énergie passe d'un milieu vers l'autre. Donc là, je mets la définition, c'est 1 sur RT. Plus la valeur elle est faible, plus la construction sera isolée. Bien sûr, la conductivité, l'isolation. Alors, là, c'est un exemple de calcul d'un coefficient. Pour un doublage sur paroi maçonnée. Donc, qu'est-ce qu'on a dans la R1? C'est la résistance thermique du premier élément. La couche de casse paroi. Parce qu'on le plâtre là. Chalier le nom, je suis le barbier. Moi, Ngoulou, c'est une couche du plâtre, du gops. Alors, on a qu'un de l'épaisseur dialogue, quand à la conductivité. La conductivité dialogue, dans le cas où par Internet, par exemple, là, qu'elle est déjà la conductivité dialogue. Ensuite, l'élément 2, c'est un isolant, par exemple, supposons que c'est laine de verre ou la laine de soie, de soif. Donc, on a tout simplement l'épaisseur dialogue, la conductivité dialogue. Ensuite, le dernier élément, c'est le béton, c'est le mur. Donc, ça va, c'est de l'épaisseur de l'eau, c'est moins la conductivité de l'eau. Au même sens, il faut ajouter la résistance surfacée. Donc, c'est la somme de la résistance surfacée et l'extérieur. Donc, à K, on obtient la résistance totale. Après, dans Duro, l'inverse. Mais là, ce qu'on note, c'est que dans la pratique, les parois, c'est un exemple simple. Vous voyez qu'il y a une couche, moura couche, moura couche. Mais généralement, la pratique, quand on a le mur, par exemple, pour fixer la couche là, par exemple, là, ou là, le bois, supposons que c'est le bois, le support métallique. Parce qu'il y a le bois, il y a l'élément conducteur de chaleur, ce qu'on appelle les ponts thermiques. Mais ados, ce sont des ponts thermiques. L'énigme, quand on a les ponts thermiques des murs. Donc c'est à part. Donc on a droit à l'énigme. Donc il faut les prendre en considération. Donc comment on calcule le coefficient d'échange? Quand on a de U de la paroi, on a U les calculs de donc on a les valeurs les calculs de 1 sur R, simplement. On a de UR. Après, on a de H0. Les coefficients de passage, le support, les zna, l'aluminium, ou là, c'est un vis, et ainsi de suite. Donc, les deux sont caractérisés par des pourcentages par xi et phi. Donc, il faut rajouter, fois bien sûr, la longueur. Donc, on a la sommation des phi i fois li, plus la sommation des xi i sur la surface d'échange. Donc, il représente le pourcentage. Dans le passage de la conduction faire des matériaux par rapport à la surface totale de la. Donc, quel est qui est négligé à mais à dos, un rôle très important, les ponts thermiques de mur. Alors, là, c'est la remarque déjà, pont thermique intégré et pont thermique de liaison. Donc là, il faut faire attention, ne pas confondre les ponts thermiques intégrés
créé par des accessoires métalliques qui sont dans les parois, mais le pont thermique des liaisons qui caractérise la liaison avec une dalle, le mur de l'intérieur. بحال اللي كنقوم بين الضلا وواحد الحيط مثلا بحال هكا تيكون كتسمى بون تيرميك هذاك سي ابار من هذا البون تيرميك علاش كنهضر هنايا دونك هادو كيتسموا لي بون تيرميك انتيغري الوغ هنا سي ان اكزومبل باش تقدروا تفرقوا ما بين لي دو كاين لي بون تيرميك انتيغري هما اللي الفوق لي بون تيرميك دو ليزون هما اللي تحت دونك علاش كنهضروا حنا في الاول هما لي بون تيرميك انتيغري هاد لي بون تيرميك انتيغري فكاين مثلا هنا par appui métallique, ni qu'un dire un vis, qui nous influe chaleur mais avec le vis. Donc par des rails métalliques, mais c'est l'histoire de l'aluminium, il y a aussi quelques quantités de chaleur. Au même temps, les vitres, par exemple, il y a qu'un vitrage ou qu'un vitrage, c'est bien qu'il y a l'isolation, mais tout dépend à tenir des matériaux de l'année. Il n'y a qu'un conducteur, il y a un donc tu as okay, une quantité de chaleur importante et donc là il faut prendre en considération les vitres l'élément le matériau qui est une de vitres voilà donc pour les ponts thermiques des liaisons vous voyez là qu'il y a trois exemples maintenant on a bien le plancher bien un plancher intermédiaire les mêmes maintenant étage au étage ou le mur donc là d'abord qu'est-ce que pont thermique de liaison ou là bien deux murs sur le même étage, ou là, mais bien le plancher bas, par exemple, ou le mur, le taillé directement. Alors là, quand on a des ponts thermiques de liaison, c'est tout simplement, parce que, par exemple, je vois l'exemple, le dernier exemple. C'est bien que la paroi est isolée, mais qu'est-ce qu'on a des ponts thermiques là, nous pourrons le passage des fuites de thermiques. Donc c'est important de traiter les thermique efficace à ces bon, on va voir ensuite l'autre diapo comment éviter tout ça. Alors là, on fait un résumé des principales valeurs qui permettent de caractériser les performances thermiques d'une paroi. Alors la première des choses, c'est la conductivité thermique. Ni 15 l'épaisseur, donc le rapport entre l'épaisseur et la conductivité, c'est-à-dire E sur lambda, on parle de la résistance thermique d'un élément. Donc, il y a plusieurs éléments, quand il y a la sommation, puis on calcule U, le coefficient d'échange thermique de la paroi. Maintenant, c'est les coefficients d'échange thermique à travers les points thermiques intégrés. Donc, U total, ou UC plus UP. Donc, quand il y a, pardon, les points thermiques, il y a UP, le total de la paroi. Alors, ça vient de la première partie, il y a des définitions. On a un bad qui n'est pas bien énergétique, les fenêtres et menuiserie. C'est un paramètre très important. Les jeunes ingénieurs, généralement, qui chauffent les parois, mais ce n'est pas tout. C'est une menuiserie, c'est-à-dire les fenêtres, les portes et tout ça. Alors, comme j'ai dit, Floul, quel mode de transfert par rayonnement? Par rayonnement, généralement, c'est quand les surfaces exposées, le soleil, le milieu extérieur. Et donc, quand on regarde le khassiyat, il y a, imagine, il y a l'émissivité du matériau. On a fait les vitrages, on a l'émissivité, c'est-à-dire le pourcentage de l'électrolyte ou les réfléchis du soleil. Alors, la capacité de l'intérieur à émettre de la chaleur de manière radiative est appelée son émissivité. Donc, les fenêtres, les matériaux, les calcoff, le bâtiment, émettent typiquement des radiations sous forme d'énergie radiative. Donc, généralement, c'est l'infrarouge, les voies très importants. Là, je l'ai une longueur d'onde qui vient donc, vous voyez qui dissipe l'énergie de zéro. Une basse émissivité des fenêtres est favorable à l'âge pour réduire tout simplement les pertes d'énergie par rayonnement. Les vitrages standards, les maisons d'Yamna, ils ont une émissivité de 0,88. Donc, on dit des couches à basse émissivité, les couches anti-reflets, donc
ولا لي كوش اللي كانوا في التو سا ديبون. دونك هنا نقدروا ننزلوا الكوفيسيون ديميسيفيتي حتى 0.04. دونك لي فيتراج سور لوكيل اون ا ديبوزي هاد لي كوش هادو. سي منصف اسمح لي واخا قطعتك شويه، كاين واحد جوج لي كيستيون اللي داخلين في هاد البريزونطاسيون اللي دوزتي. بالنسبه لي كيستيون الاخوان حاولوا لي كيستيون يكونوا داخلين في الموضوع ديالنا. بالنسبه لي كيستيون اللي غيكونوا خارجين عن الموضوع انا ما غاديش ندوزهم، ما غاديش نضيعوا فيهم الوقت. كنا اللي داخلين في السوجي ديالنا راه غادي نحاولوا نجاوبوا عليهم. بالنسبة للأسئلة الأخرين اللي في مواضيع أخرين إن شاء الله راه غيكون عندنا دي زانفيتي اللي تتاح لنا الفرصة باش يجاوبنا على دي كيستيون في شي مجال آخر. أرا كان واحد لا كيستيون هنا ديال سهام، كومون تخوفي لي بسي اي لي سي. فقيل هادو دازو في شي ديابوا سي منصف في الديبو على لي بون تيرميك انتغري. دونك لي بون تيرميك انتغري لي بسي و لي في بون سولو لا نوتاسيون راه نرجع للديابو فين هو جو بونس سولو لا لا. دونك هما لي بسي و لي كسي دونك هما سون دوني بار لو كونستركتور ديال دوك لي زاليمون جينيرالمون. مثلا بو لو لي فيس راه عندهم ان بسي ديالهم، بور لي دوك لي غاي ديال الفيكساج تاعهم عندهم ان كسي ديالهم. دونك سي لو كونستركتور تو سامبلومون، لان الا خديت مثلا الالومنيوم ماشي هو لاسي غالفانيزي، ماشي هو شي حاجه اخرى مثلا لو بوا. دونك هذاك سي لو كونستركتور هو اللي عارف شنو دار تما، لو بورسونتاج ديال الياج هو اللي تيعطي هذوك لي كسي اي لي بسي. بون بيان سور كاينين دي ميثود استيماتيف، هنا واش ندخل في هاد لي ديتاي peut-être dire une autre séance et je vous ferai comment on calcule la xi et les psi. C'est bon, la question de Kena, c'est Jawad. Oui, c'est moi. C'est moi. J'ai la question. Après, la deuxième question, je vais vous dire les parois, la résistance. Hein? Superficique dépend de l'émissivité de paroi. Non, l'émissivité ne dépend pas de la surface. Donc l'émissivité, c'est une propriété d'un matériau. Le verre, comme l'émissivité de 0,70. Et donc, indépendamment de la surface, c'est-à-dire 18% du verre, l'émissivité de l'eau est 0,70. Donc ça ne dépend pas de la surface. Donc, il y a une question pour vous, parce que j'ai donc les questions. C'est Jawad. Notre question, le point commun entre l'efficacité énergétique et le confort thermique dans les bâtiments. Alors, le point commun... faire une climatisation, donc un refroidissement, maintenant 22 degrés, ou la 26 pour être efficace. Donc, voilà, je répète. Donc, quelle est la relation entre l'efficacité énergétique et le confort thermique? C'est ça. Donc, l'efficacité, bon, les conforts thermiques, ce sont des mesures qu'on prend. Donc, quand on parle d'efficacité énergétique, on tient en compte donc les mesures du confort thermique. Il a donné l'exemple de l'obsède, les lois de refroidissement, le conditionnement, climatisation, l'été,
On vise à avoir par exemple 26 degrés ou 22 degrés à l'intérieur. L'efficacité énergétique, les mesures de l'efficacité énergétique, on prend en compte avec le 22 ou le 26 degrés de refroidissement. Alors, je vais faire le calcul. Donc la liaison, c'est tout simplement, on se base à les mesures de confort thermique. Avec l'efficacité énergétique. Donc avec l'efficacité énergétique, on l'applique de telle façon à avoir un confort thermique. Donc je n'adore l'efficacité énergétique sans confort thermique. Donc je vais dire un bâtiment. Ce n'est pas un problème, comme tu as dit 40 degrés à l'intérieur, flotté, ou là, c'est ce vent. Donc, je ne peux pas faire ça. Donc, c'est visé à avoir la température de confort. Oui, exactement, c'est bon, Sophie. L'efficacité énergétique, c'est de réduire la facture. Mais il faut toujours garder avec le confort thermique. Il peut nous même la consommation de l'énergie, mais il peut nous même la température. راه غادي تنقص من الكونفور ديالك. مثلا كنت في لا كليم تبرد، ايوا ما تبرد ل 26 تبرد ل 18، راك غادي تيكونوموزي دو لينيرجي. ولكن واش هذيك 18 بارابور هذيك 26، واش انت في الكونفور اللي بغيتي ولا لا؟ هنا كتبقى لا كيستيون. يعني الا كنهضر على ليفيكاسيتي انرجيتيك على حسب هادشي اللي قال منصف، ديما الكونفور تيرميك راه ديجا راه كاين لداخل، يعني ما يمكنش تفرقهم. الوغ اخر سؤال السي منصف قبل ما نكملوا لا بريزونطاسيون ديالنا، لو طو جلوبال دي بي فيتري. Donc, le taux global des baies vitrées, c'est un pourcentage de la surface vitrée, les vitres, ou les portes avec vitrage, ou le milieu transparent, par rapport à la surface totale du bâtiment. C'est le taux. Donc, les chauffe-eau après. C'est bon? صافي دابا نكملوا جو كخوا لا بريزونطاسيون سي مونطي. Voilà, on continue là les fenêtres. C'est bon? Voilà, qu'est-ce qu'on a dans l'émissivité? Les fenêtres, généralement, quand il y a la couche pour réduire avec l'émissivité d'Yelhoum. Alors, il a donné la couche, par exemple, on peut réduire l'émissivité des vitrages de 0,04. Autrement dit, yani, puisque l'émissivité est liée avec le coefficient de réflexion, les rho. Donc, est-ce qu'on a la transmissivité plus l'émissivité plus la réflexion, le coefficient de réflexion, coefficient de réflexion est égal à 1. Donc, généralement, le taux de transmission il est presque nul. Donc, il y a la couche elle est émissive par 4%, c'est-à-dire elle réfléchit 96%. Donc, presque 96%, par exemple, il y a le rayonnement du soleil, la paroi va réfléchir le rayonnement solaire vers le sol, par exemple. On a surtout qu'on a droit à des rayons infrarouges, comme j'ai dit. Alors, un autre paramètre qui caractérise les fenêtres, c'est le facteur solaire. Là, ce qu'on appelle en anglais solar heat gain coefficient. Donc, qu'est-ce qu'il représente? C'est la quantité d'énergie solaire exprimée en pourcentage que l'on trouve derrière les baies vitrées exposées au rayonnement solaire. Donc, il y en a. Le coefficient, bien le facteur solaire, qui est atteint le cas sans protection solaire, bien sûr, soit de l'intérieur ou bien de l'extérieur. Facteur puisque les fenêtres, la machine, c'est pas de la chaleur, mais c'est de la lumière aussi, donc c'est le facteur de transmission lumineuse. Donc, par analogie, le facteur énergétique, niveau thermique, les facteurs lumineux sont définis en tenant compte uniquement la partie visible du spectre.
دونك هنا كناخدو غير لا بارتي فيزيبل، سي لا لوميير فيزيبل اللي كنشوفوها، سي ما كناخدوش لافرا روج، ما كناخدوش لترا فيولي. لا بارتي كوم لا لونغور دونت سي اونتر 380 نانومتر اي 780 نانومتر. Alors, le facteur de transmission lumineuse d'un vitrage est la fraction de la lumière incidente qui traverse le vitrage. Alors, le coefficient de réflexion lumineuse, puisqu'il y a une transmission, qu'il y a une réflexion, est la fraction de lumière incidente qui est réfléchie par le vitrage. Donc, le premier, c'est celui qui traverse, donc transmission lumineuse. Et le deuxième, c'est la réflexion, la quantité qui réfléchit de la lumière. Donc, il y a maintenant un fumé, les vitres, ça a un peu le coefficient de réflexion, le coefficient de transmission, et le facteur de transmission de la lumière, tout simplement. Donc, un autre paramètre qui fait mention de paroi qui est un coefficient de transmission thermique, les fenêtres aussi, on peut les utiliser comme des parois, et donc il y a un coefficient de transmission thermique, U glace. Alors, le coefficient de transmission thermique, il caractérise la quantité de chaleur qui traverse un vitrage en régime permanent. Pas justement le paroi, pardon, c'est la même analogie. On isole les deux, puisque vitrages sont un peu plus compliqués que les parois. Alors, le coefficient de transmission thermique de la paroi, comment on le calcule? C'est tout simplement en tenant compte les différentes couches qui constituent avec le vitrage, qui mettent dans la paroi du béton, les parois du bâtiment. Donc, il y a plusieurs couches, donc il faut prendre toutes les couches en considération. Donc, généralement, je me dis qu'on soit fenêtre avec un vitrage, un seul vitrage, c'est fenêtre simple. Ah, ou là, tu comptes double vitrage, donc tu comptes double vitrage, c'est tu comptes vitre Loula, vitre Tania, ou entre les deux, quel l'air. Donc il faut tenir en compte avec la lame d'air, ce qu'on appelle la lame d'air, ou l'aide de gaz, parfois, tu as un gaz, mais qui compte toujours l'air à l'intérieur. Et donc, il y a, dernièrement, le dernier élément, c'est les résistances superficielles qui font mettre de neuf les parois dans le bâtiment. Donc, c'est presque la même relation. Donc, UG, c'est 1 sur la sommation des résistances. Donc, de chaque couche, plus la résistance superficielle de l'intérieur ou de l'extérieur, plus la sommation des 10 J sur lambda J. Alors, 10 J, c'est l'épaisseur du verre ou de la couche d'un matériau. Ou lambda, il y a la conductivité de l'eau. Donc, elle dit que c'est la somme des R de chaque couche. RSK, c'est la résistance thermique de la lame d'air. Donc, elle a une lame d'air ou le diel gaz, c'est la résistance thermique de l'eau. Ou bien sûr RSI, RSE qui fait les parois, ce sont des résistances thermiques superficielles. Alors là, ce que je mets, c'est un exemple de les coefficients de transmission thermique ou bien d'échange thermique pour les baies, ou bien le vitrage. Alors là, c'est maintenant un triple vitrage, mais un verre de faible émissivité, qu'on a donné le U de 0,7. Donc, je me dis qui fait les parois. De la construction. Quand la macante U sera, puisque c'est en analogie avec la conductivité, quand la macante sera, quand la macante donc il résiste le passage de la chaleur dans le milieu du milieu. Donc il a un double vitrage. Donc vous voyez, double vitrage a augmenté pour 0,4 watts par mètre carré Kelvin. Alors il a un double vitrage ordinaire, il y a 4. 12, 4, 4 cm d'épaisseur, 12 donc flair et 4 flottes vitrage, donc on a un coefficient de 2,8. Alors on a, vous voyez, ce qui joue le rôle, c'est la faible émissivité. Donc là, dans l'ordinaire, on a de l'émissivité 0,85, et donc on a le coefficient d'échange de l'eau qui est bien joué. Et l'ordinaire est un simple vitrage qui prendrait une vitre de 4 mm d'épaisseur. Alors là, vous voyez, il y a l'épaisseur, plutôt le coefficient, c'est le double vitrage. Alors, en résumé, tout simplement, lorsqu'on parle des fenêtres, quand on a le coefficient de transmission thermique,
من بعد الفرو تونير اون كونت لا مينويزري دونك الا كان عندنا الخشب ماشي بحال كان عندنا الالومنيوم الخشب اللي موان كونديكتيف كو الالومنيوم دونك كنزيدو هاد يو لو كوفيسيون دو باساج بار لي بون انتغري ديال لا مينويزري بلوس دونك هنا لي فيرميتور الا استعملنا مثلا دي ريدو ولا لي ماسك سولير سكون ابل لي ماسك سولير là par exemple de l'extérieur de l'intérieur donc il faut ajouter un coefficient d'échange d'eau sur fil d'un intégré la fenêtre alors merci pour votre attention de votre attention pour cette partie la première partie il y a normalement une introduction l'efficacité énergétique alors si je vois est-ce qu'on continue à la deuxième présentation pour le RTCM, le règlement thermique de la construction au Maroc. Oui, c'est mon sec. Puisque il y a des questions légères au niveau du sujet d'Yana, donc je crois qu'il y a des questions. Alors, SketchUp, c'est mon comme logiciel de simulation ou de dimensionnement, fait le contexte de la technique des bâtiments. Alors, la réponse, bien sûr, pour moi, j'utilise personnellement Google SketchUp. Mais, ouais, c'est le meilleur. Ken Revit, par exemple. Là, ce qu'il faut différencier, c'est que le logiciel SketchUp, Google SketchUp, Bouhdo, c'est pas un logiciel de simulation dynamique, STT, simulation thermique dynamique. Donc, il me faut d'autres logiciels pour la simulation, bien la modélisation d'un bâtiment. Alors, SketchUp, c'est pour mettre tout simplement donc la construction qu'on dira. Après, pour répondre à la question, je pense que Revit, c'est beaucoup mieux que SketchUp. SketchUp, parmi les avantages d'Hero, c'est qu'on trouve des logiciels de simulation qui sont open source. Par exemple, en liaison avec SketchUp, Open Studio. Donc, pour les Américains, ils utilisent un logiciel Open Studio pour la simulation thermique dynamique d'un bâtiment. Parmi les avantages d'Hero, il est compatible beaucoup avec les open source. Donc, voilà, en répondant à la question. Donc, Ken SketchUp, Ken Revit, on peut utiliser l'AutoCAD. Donc, là, vous avez plusieurs choix. Les rois conçus pour le bâtiment, Ken Revit, surtout Revit, les rois d'Autodesk. Donc, c'est la même entreprise ou la société, les CADGAD AutoCAD. Ouais. Merci beaucoup, c'est bon. Ça fait une autre question. Comment on peut mettre la différence entre la température radiative et celle de l'air dans un bâtiment? Comment on peut mettre la différence entre la température radiative et celle de l'air dans un bâtiment? Alors, la température radiative, il y a quand même le soleil qui a une. La température, ce qu'on appelle la température du ciel. Donc, c'est-à-dire, pendant le calcul, il y a des corrélations dans la littérature de scientifique, donc par recherche scientifique, qui sont. Donc, soit quand on a de la température ambiante, quand on a 6 degrés, à des parmi les méthodes pour calculer la température radiative du ciel. Ah, ou là, qu'il y a une autre relation, je pense 0,053 fois la température ambiante à la puissance 0,33 ou 1,33, je ne me rappelle plus. Qu'il y a une méthode pour calculer ça. Alors, quelle est la bonne orientation pour que mon appartement me permette le confort thermique? C'est ça.
Donc, il y a qu'à dire la question suivante aussi, Jawad. Alors, le confort thermique, la bonne orientation, c'est toujours vers le sud pour capter le maximum d'énergie. Mais, hadou, nisbel les pays, ils ont un problème donc le bel bzaf l'hiver. Alors, là, on va voir. Rakena, la deuxième présentation, on a dit qu'il faut le concept de la maison bioclimatique ou bien bâtiment bioclimatique. On a dit qu'il faut ce paramètre-là, il est très important. Est-ce possible d'utiliser un mur tombe en façade sud du bâtiment? Alors, on a un mur tombe, ça dépend où est-ce qu'on a la région qui est froide ou la chaude. Donc, chez nous, on a une région qui est froide. Un mur tombe, c'est bien sûr on peut l'utiliser pour la façade sud, puisqu'il y a les quatre plus chaudes. Donc, on isole la surface ou bien le transfert de chaleur, même le milieu intérieur, bien l'extérieur, l'intérieur. كان une autre نخليو هذه لا dernière question نكملو في la présentation سي منصف سي بشير وقيلا كيسول على الى عندنا ديجا ان باتيمون ديجا اكزيستون كيفاش زعما اون تيرم ديفيكاسيتي انرجيتيك شنو هما لي زاميليوراسيون اللي يمكن نديرو يعني ماشي باتيمون جديد ولكن باتيمون ديجا قديم Donc là, on parle de la rénovation donc d'un bâtiment existant. Et là, quelle est des mesures, soit l'isolation par l'intérieur, soit l'isolation par l'extérieur. Et voilà. Ou là, parfois, on ajoute la ventilation, soit la ventilation simple flux ou bien double flux. Donc là, c'est mécanique, donc ça sera mécanique. Donc il y a plusieurs solutions. On va voir en tout cas les solutions. Peut-être, mais je pense, peut-être faire une autre. إن شاء الله سي منصف ألوغ نكملو واحد مازال عندنا واحد نص ساعة نكملو داك الشيء اللي بريزونطاسيون Voilà, donc غادي ندوز لا بريزونطاسيون الثانية كي كونسيرن نورمالمون le règlement thermique d'un bâtiment. Alors, voilà. Est-ce que c'est OK qu'il y ait une présentation, Yac? Alors, je commence. Voilà, la présentation suivante, ça concerne RTCM, ou bien le règlement thermique de construction au Maroc, les Ouajdi de Fumbari. Alors, pourquoi un règlement thermique de bâtiment? C'est tout simplement parce que le bâtiment, c'est un secteur qui consomme beaucoup d'énergie au niveau national. Alors, au niveau mondial aussi, par exemple, le secteur, voilà, je prends un laser. Si je prends le bâtiment par exemple, il présente 28% de la consommation énergétique mondiale. Donc 28%, c'est presque tout le monde. Alors, transport aussi, c'est 33%, l'industrie, 24%, le secteur tertiaire, l'agriculture, c'est 11%. Donc, un bâtiment qui consomme une énergie, il y a très importante. Donc, on peut jouer sur le bâtiment pour diminuer la consommation énergétique. Donc, à l'échelle mondiale, le secteur représente 28% de l'énergie finale consommée. Au Maroc, donc c'est presque comme le cas mondial, c'est 25% d'après un rapport de l'AME. Donc là, j'ai oublié de mettre la source. Donc, c'est l'AME, l'Agence marocaine de l'efficacité énergétique, qui a donné ce chiffre-là. Donc, au Maroc, il représente 25% de la consommation énergétique totale du pays. Had 25% sont HFMIA. Et 25% de la consommation nationale.
سواء في الريزيدونسيال سيتادير ديال فاش كنعيشوا حنايا اي 7% بور لو تيرسيير سيتادير بحال لي زوبيتو لي زيكول اي انسي دو سويت لو لا سي ان بوتونسييل كون بو دونك ريدوير اون تيرم دو كونسوماسيون. Alors, on sait encore que 81% de l'énergie consommée au Maroc est importée. Bon, finalement, il y a un petit peu de l'élaboration et de la construction des stations solaires nord. Donc, voilà. Donc, 91% de l'énergie elle est importée. Donc, l'État. Et donc, elle pose beaucoup de problèmes au niveau de la sécurité, de l'approvisionnement énergétique dans notre pays. Alors, le Maroc, elle est bien sûr conscient de ce danger. Alors, elle commence à créer des solutions, notamment l'installation de nouvelles centrales pour la production d'électricité. C'est ce que je viens de dire. Donc, à Noche, je ne viens pas chouiller la dépendance, l'importation d'énergie. Mais, comme j'ai dit, قبل ما نفكر انا في لا برودكسيون نفكر اولا في ليفيكاسيتي ديال لي انستالاسيون اللي عندي ولا لي باتيمون اللي عندي خص هذيك لا برودكسيون اللي غادي ندير خصها تمشي دو مانيير افيكاس ما غاديش نبقى نضيع كيف ما بغيت دونك هنا كل ما كنضيع راه جو دو برودوي نو اول حاجه خص تكون ديال لا كونسوماسيون افيكاس بي جو برودوي شنو خصني اون سو بازون على لا كونسوماسيون اللي هي افيكاس. Donc, c'est l'utilisation rationnelle et qui est inévitable dans ce cas de problème. Alors, au niveau mondial, la prise en compte des mesures de rentabilité pour engendrer une économie d'énergie dans le secteur de bâtiment qui peut atteindre 40%. Donc, on a dit que c'est vraiment efficace. Je vais dire que c'est un peu plus de 10%. Ou les mesures d'efficacité. Alors, non. Au niveau mondial, les mesures d'efficacité énergétique, elles ont permis d'atteindre l'économie de 40% de l'énergie. Donc, c'est un secteur stratégique à longue durée. Un bâtiment bien conçu dès sa conception, donc il a des loups bien conçus, efficaces, qui sont plus performants, et le prix dialogue qui est moins cher. Un bâtiment rénové. Alors, le Maroc, bien sûr, ne doit pas sortir de ces constatations. C'est trop tard, comme je dis. Donc, l'amélioration des performances thermiques de l'enveloppe est parmi les principaux mesures structurelles d'efficacité énergétique dans ce secteur, vu que l'impact de l'eau est très important dans nos temps. Alors, ce type de mesures est d'autant plus important que le Maroc connaisse aujourd'hui un développement sans précédent du marché de la construction. Comme on a fait d'abord la construction de la voiture, il y a des prévisions avec 25%, peut-être à 35%, je ne sais pas. Donc pour éviter de problèmes, le règlement thermique des nouveaux bâtiments est l'un des instruments majeurs pour la transformation du marché de la construction vers un mode plus efficace en termes d'énergie, en termes de consommation énergétique. Alors, vu à deux contextes, à des raisons à deux, on se concentre à les performances de l'enveloppe des bâtiments. Donc, pour le règlement, généralement, l'enveloppe, c'est-à-dire les parois, la construction des parois. Mais ça n'empêche pas que le futur, sans d'autres paramètres qui sont importants, les, malheureusement, mais même qu'il y a un règlement thermique marocain, quelque part la RT 2012 par exemple de la France, le règlement thermique de la France, qui a droit à les équipements énergétiques. Donc, ou, bien sûr, la gestion des services d'énergie, l'aménagement urbain. Donc, il y a surtout des équipements énergétiques, le règlement par exemple d'El France, le règlement thermique, ils imposent certains équipements, grades d'équipement. Donc, il y a un équipement de climatisation, le compte de grade C ou là, je ne sais pas. Donc, il faut avoir des équipements efficaces de grade A, A+, et ainsi de suite.
Alors, compte tenu des enjeux énergétiques que couvre le secteur des bâtiments dans les pays en développement, et en particulier méditerranéen, alors la plupart ont adopté des mesures d'ordre réglementaire ou normatif pour l'efficacité énergétique du bâtiment. À Chir, le Maghreb, quand nous déjà des pays ont des mesures. Par exemple, là, on peut voir que l'ordre, par exemple, adapte déjà le règlement thermique de l'isolation, mais il faut c'est pour ça qu'on voit le malheureusement, tu as tout ce qu'il y a. Liban, par exemple, en 2005, a révisé en 2010. Syrie, c'est depuis 2008. On peut voir, par exemple, l'Algérie, d'avoir un règlement faute. Donc, vous voyez, plusieurs pays, ils se prennent déjà à des règlements thermiques. Donc, pour le règlement thermique, déjà, qui est lancé au Maroc, le pays est sur le chemin de combler le retard. Voilà, le retard par rapport aux autres pays ayant mis en œuvre des règlements thermiques au bâtiment. Alors, qu'est-ce que le RTCL? Alors, le règlement thermique de construction constitue un document de référence. Donc, les vrais toujours qu'il fait référence là, dans nos documents. Là, je chauffe les mesures en termes de performance énergétique minima, donc les exigences minima, pour les constructions neuves au Maroc. Donc, il y a là des règles à introduire dans les cahiers de charges des projets de construction. Donc, un autre rôle, c'est comme outil de diagnostic des bâtiments existants. Donc, il y a quand même des bâtiments déjà clean, dans ce règlement, pour diagnostiquer à double bâtiment, il faut évaluer avec l'environnement. Dans ce contexte, un logiciel de simulation dans ce tableau pour avec l'évaluation annuelle des besoins de chauffage, de climatisation, ou toujours comparer les références, les APANA, les LICAF RTC. Donc, c'est un outil d'aide à l'optimisation thermique et énergétique de l'enveloppe du bâtiment qui intervient au stade de la conception surtout. Alors, je ne peux pas te dire de la RTCM, elle fixe les niveaux de performance pour les composants de l'enveloppe, les parois, les performances thermiques. Les performances, généralement, on parle du coefficient d'échange thermique à ou là la consommation énergétique annuelle du bâtiment. Donc, il y a deux approches du règlement RTCM marocain. Il y a l'approche performantielle et l'approche perspective. Donc, ces niveaux de performance dépendent du type de bâtiment. Il y a chaque bâtiment qui est la zone, qui est comme je ne sais pas. Et de même, le bâtiment des individus, une école. C'est dans ce cadre, donc, le TCM qui est séparé selon l'utilisation de la maison. Donc, il définit également les performances énergétiques minimales des systèmes de chauffage, de ventilation et de climatisation, permettant ainsi de promouvoir les équipements. Donc, ce qu'on touche la qualité des produits de chauffage et de climatisation, tout ce qu'on dit. Alors, le règlement thermique de construction vise essentiellement à améliorer la performance thermique, ce qu'on a déjà dit. Comment? C'est pas réduire les besoins de chauffage. Donc, on a sur chauffage, l'été, l'hiver, non? On a sur climatisation, l'été. Tout simplement, là, si on liaison avec la question les le diapo précédent, c'est tout simplement en relation avec le confort thermique. Donc, il vise, parmi les objectifs, c'est d'améliorer le confort des bâtiments des bâtiments bioclimatiques. Aussi, on vise à réduire la puissance des équipements, donc de chauffage et de climatisation à installer. Comment? C'est tout simplement en augmentant la classe énergétique, bien sûr. Donc, au lieu par exemple de prendre C ou la E ou la classe D, si on néglige la classe A plus, forte réduction de la consommation énergétique. Parmi les objets aussi, c'est d'inciter les architectes, les ingénieurs
les maîtres d'œuvre, bien sûr, à utiliser des principes de conception thermique performants, bioclimatiques surtout. Donc, mettre à la disposition des maîtres d'ouvrage, donc le RTCM, c'est un référent pour les décideurs, pour les maîtres d'ouvrage, pour améliorer la productivité donc, de leur investissement. Donc, c'est un outil d'aide aussi à la réalisation et la diagnostic énergétique des bâtiments existants, c'est ce que j'ai déjà exposé. Alors, que cible l'RTCM? Donc, l'RTCM cible la classe économique des bâtiments et le standing. Bon, pour le secteur tertiaire, les bâtiments les ciblés, les hôtels, les bâtiments administratifs, les bureaux, les muqatta'at, les bureaux, les bâtiments d'éducation, les écoles, les universités, ainsi de suite, et donc les hôpitaux aussi. Alors, comment il est appliqué sur RTCM? C'est simplement en faisant un zonage climatique. Donc, un zonage, les tisages, en se basant à des paramètres. Le règlement thermique, on les mêmes paramètres à respecter Gaza, là, la région de Gaza, mais la région de Ouadzazate, donc il y a une différence. Alors, le zonage climatique permet de distinguer les régions dont les paramètres climatologiques sont homogènes. Donc, Mohammedia, donc les régions, elles sont toujours à les côtes, le zonage les voit, le climat les voit en général. خدينا كذلك لي زونغلي في الشمال تاعهم عندهم واحد الكليما اللي هو بحال في الوسط تقريبا تاعهم لا ميم شوز لي في لو سود لو سود است سورتو تقريبا كاين واحد لا زون كامله عندهم لي ميم كاركتيريستيك دونك هذا هو لو زوناج دونك il permet aux professionnels de déterminer le besoin spécifique thermique annuel exigé lorsqu'on parle de l'approche performancière et adapter la construction, les équipements, les parois, l'approche perspective. Donc, un zonage aussi détermine les exigences en termes de performance thermique des différents compartiments. Donc, chaque sous-couvert que fait son déchet, par exemple, il y a le mur, il y a la toiture, il y a le plancher, il y a le vitrage, ainsi de suite. Là, on a surtout l'approche perspective. Donc, l'approche perspective, quand on a le coefficient de transmission thermique, le coefficient d'échange, l'approche performancielle, quand on a les besoins thermiques annuels du bâtiment. Voilà, c'est la carte du zonage, qu'il y a 6 zones. Alors, la zone 1, il y a en bleu, plus la zone 2, il y a en vert, il y a chamel. La zone 3, c'est Mabin Chouyataza, Ifran, Meknès, des régions, donc Saoujda. La zone 4, Rafiha, Midlt, Fiha, Bni Millal, Fiha, bon, Chouya, mais les régions de Ouarzazate, mais chez Ouarzazate, comme là, ou Chouya, mais les régions de l'Agadir, ou de Marrakech. Quelle est la zone 5, Léhia, Marrakech, c'est un peu spécifique, la Marrakech, que zone l'île forte, Marrakech l'île forte. Donc la zone 6, c'est la dernière, Léhia Sud-Est, Fiha, Bouafa, Rachidia, Ouarzazate, Smara, et ainsi de suite. Donc, c'est le Sud-Est, le Sud, bien sûr. Voilà. Donc, pour chaque zone, il y a une ville qui est représentative de la zone. La zone 1 est représentée par Agadir, la zone 2 par Tanger, la zone 3 par Fès, et ainsi de suite. Donc, là, vous avez ce tableau des villes représentatives. Donc, il y a une étude fait la zone 6, il y a fait à Ouarzazate Rachidia. Quand on dit l'étude, elle a presque Rachidia, ça sera. Presque la même chose, Nisba Ouarzazate ou les autres villes qui sont la zone 6. Alors, le zonage, le zonage, alors il a été établi en considérant les paramètres climatiques suivants. Le premier, c'est la somme des degrés jour de chauffage à partir du 18. Il y a quand dit la on dit la 18. Bon, c'est parmi les conditions le confort. Donc, si tu as un avantage, la différence, il y a 4 plus 8, donc il y a 12. Avec, pour le jour, 12 degrés jour de chauffage.
Donc là, voilà le premier paramètre. Le deuxième paramètre, c'est degré jour de climatisation à base de 21. Donc quand tu passes à la 21 plus la climatisation, on dit 30 à l'extérieur, ou peut-être garder 21 à l'intérieur. Donc la différence, par exemple, c'est 9. Donc là, on parle de 9 degrés de jour de climatisation pour un jour. Alors, il se base sur la température minimale du mois le plus froid et la température maximale du mois le plus chaud. Donc, fais quasiment les statistiques. Quel est le des paramètres? Quel que certaines villes ont donné les mêmes caractéristiques, ou qu'ils ont la même zone, la même zone. Pardon. Donc, il est basé aussi sur les simulations énergétiques et dans les simulations. Donc, lesquelles attendent les mêmes résultats, ça trouve toujours c'est la même zone. Alors, là, c'est l'explication des deux jours. Donc, qui consiste à distinguer jour après jour. Dans l'exemple, là, c'est pour un jour. Là, vous allez trouver d'autres explication. Donc là, c'est l'année d'Artina. Les écarts de température entre les températures de référence, maintenant il y a 18 ou 21, l'été, climatisation. Alors, un exemple ici, si il fait 2 degrés à l'extérieur, la température de référence de chauffage il est 18, donc on a 16 degrés de jour de chauffage. De même, maintenant l'Artina 5 jours, la température à l'extérieur est de 28. Avec une température de référence de 21, donc 21, 28, la différence est 7, donc c'est comme ça à fois, c'est là, les comme ça, pour les 5 jours, c'est 35 jours de climatisation. D'ailleurs, la méthode, comment on calcule, le minimum ou le maximum, donc là, c'est des statistiques, dans le météo, depuis des années, qui durent au minimum et au maximum. Alors, la question qui se pose maintenant, c'est comment être conforme au RTCM, au règlement thermique. Alors, pour cela, le RTCM il fixe deux approches, comme j'ai dit, performantielle et l'approche perspective. Alors, qui fait le choix? On va choisir la performance ou la perspective. C'est tout simplement la première des choses qu'on a dit, que je vous fasse une zone beginner. Une fois qu'on a fait la zone, qu'on calcule le taux global des baies vitrées, le pourcentage des vitres de la surface vitrée à la pourcentage total du bâtiment coulant. Donc, si le taux global des baies vitrées est supérieur à 45 degrés, il est supérieur. Dans ce cas, on a les deux choix, soit on dit la perspective ou la performance. Bon, et s'il n'est pas supérieur, pardon. Donc, s'il est inférieur à 45, on a le choix entre les deux approches. S'il est inférieur à 45, on dit le soit perspective, soit performantiel. Mais il est qu'un supérieur à 45, on est obligé de faire, d'appliquer l'approche performantielle. Bon, je n'ai pas des critères pour l'approche performantielle. Il consiste à fixer les spécifications techniques minimales en termes de performance thermique du bâtiment. C'est les besoins énergétiques annuels du bâtiment. Donc, les besoins. Je n'ai besoin à l'achat bien sûr, les besoins frigorifiques ou bien calorifiques, le chauffage, le refroidissement, voilà, l'éclairage. Ça correspond à la somme annuelle des sollicitations thermiques qu'impose le bâtiment à ses installations pour satisfaire le besoin de confort thermique. On a donc une relation avec l'efficacité et le confort thermique. Alors voilà, on a l'approche performancielle. Le besoin spécifique pour un bâtiment, donc ça dépend de la catégorie, bien sûr. Il y a quand même un résidentiel, donc un résidentiel standard, le standard économique. Il y a quand même la zone 1, c'est-à-dire les besoins ne doivent pas dépasser 40 kWh par mètre carré par an. Il y a quand même, par exemple, une administration, il ne doit pas dépasser 45. Comme exemple là, c'est pour voir comment lire le tableau. Voilà. Pour l'approche perspective, donc il consiste à fixer les spécifications techniques de les parois. Donc on a droit à les spécifications techniques. Au kiff machin là, le premier diapo, nous avons les spécifications thermiques, alors c'est un endroit là, le coefficient de transmission thermique ou bien d'échange thermique U de la paroi ou de la vitre. Alors, les spécifications que l'on calcule par des logiciels, parce qu'à la main, c'est toujours difficile. Bon, c'est pas difficile, mais ça consomme du temps.
Donc, on a pour les simulations, les outils de simulation énergétique pour le bâtiment. Alors, pour appliquer l'approche, il suffit de respecter des exigences minimum. Bien sûr, en fonction de la zone. Regardez, on a un exemple de l'enveloppe de bâtiments résidentiels. Alors, pour les zones climatiques, par exemple, un, toujours Marteau Agadir, il a quand même le taux des baies vitrées inférieur à 15%. Alors, U de la toiture exposée, le soleil, seconde inférieure ou égale à 0,75. Les murs extérieurs, seconde inférieure à 1,2. Donc, les vitrages, par exemple, seconde inférieure à 5,8. Regarde, la toiture à 5,8, ça correspond à un simple vitrage. Donc, la catégorie, par exemple, simple vitrage, tant que ton dialogue sera mené. Le coefficient de l'eau sera mené. Les planchers, c'est défini. Donc, le facteur solaire aussi, c'est pas défini. Bon, là, vous avez pour plusieurs marges, chaque marge, là, en tout cas, il y a le coefficient d'échange thermique à respecter. Là, je fais des simulations, comme dans une matière d'isolation, toujours je vise les parois extérieures, ce qu'on a inférieur à 1,2. Voilà, c'est pour le bâtiment résidentiel. Un autre exemple, c'est pour les bâtiments à usage de bureaux, donc administratifs. Vous voyez là, tout simplement, c'est en fonction le taux des baies vitrées. Alors là, ça dépend. Donc, je le plancher, je le mur, extérieur ou la vitrage. Voilà. Donc, là, ce qui concerne le RTCM. Si vous avez encore des questions, on peut les répondre. La partie. Bien sûr, maintenant, le Sahara où il faut se dépêcher. Donc, voilà. Si j'ai qu'il y a des questions, allô. Merci, merci beaucoup. C'est mon souhait. Là, l'aperçu, là, la réglementation thermique et la construction, là, c'est le règlement marocain. Il y a des questions. Là, l'application de la réglementation, malheureusement, actuellement, mazal ما تابليكاتش كيهضروا على انهم غيبداو بلي باتيمون بوبليك، يعني في كاع لا كونستركسيون اللي غادي تكون في دي مارشي بوبليك اللي تابعه لي مي بويسك كاينين بزاف ديال لي زانترفونون في لابليكاسيون، يعني سورتو كاينين لي جانسونس اوربان، كاينين لي كومون اللي كيعطيو لي بيرمي دابيتا ولي زوتوريزاسيون دو كونستركسيون. يعني كاينين بزاف ديال لي زانترفونون بور لا ميزون بلاس ديال هاد لا ريغلومونطاسيون. داكشي علاش داكشي مازال معطل. داكوغ، يعني اون فان كونت داكشي اللي سمعت انا ان لاجونس اوربان هي اللي اون فان كونت اللي هي تكونترولي هاد لو ريسبي ديال لا دي سي جواد شويه الصوت ديالك تقطع، ولكن غير عندي هنا واحد لاديسيون اون سي كونسيرن لابليكاسيون. ف اجوردي كاينين دي بيرو اللي كيديروا هذا الريكلامون تيرميك، مي مازال ما كيابليكوش الريكلامون تيرميك ماروكان. Qui a appliqué le RT 2012. Donc, généralement, c'est un copier-coller du règlement thermique de la France. Mais juste une remarque, le climat de la France, mais c'est le climat de le Maroc. Donc, plus ou moins, c'est pas efficace toujours. C'est efficace de prendre le règlement de pays en jouant du rôle d'un pays. Donc, je fais des études d'Italo, surtout lorsque j'encadre des étudiants en KF, les PFE, des ingénieurs. Donc, les entreprises vintiques qu'on a, des bureaux d'études qui qu'on a généralement qui s'amènent à l'RT 2012. Donc, c'est pas juste, bien sûr, c'est pas juste, mais c'est le minimum à faire.
بيسكو في المغرب دونك حتى هذيك بون يعني كنشجع على الار تي 2012 او ليو دو نو ريان اللهم هذيك لا ار تي 2012 او موان بعدا كنشوف لي كلاس ديال لي زاباري دو شوباج ديال الكليماتيزاسيون بعدا كنفيزي واحد الكلاس سوبيريور سي تادير افيكاس على اني ندير نامبورت كوا فوالا هذا هو اللي كاين في بالنسبه للريغلومون والابليكاسيون تاعو بور لو مومون لي اس ام راه ما سابليك با Merci beaucoup, c'est mon chef. Il y a une question. Est-ce que la surface de bâtiment est égale à la somme des surfaces des murs plus la surface du plancher haut et bas? Le taux de baie, le taux global des baies vitrées ou à la surface ديال بون هكا لو سيركل ديال لا سوبرفيسي ولا لو بيريمتر ديال الميزون هذيك لا سيرفاس كامله بلوس ديال لو بلونشي بلونشي با با اكسبوزي نورمالمون على الاكستيريور دونك نو سي تيان با كونت في تو دي بي فيتري دونك بون اون فو فوا با لا سويت غادي نشوفو كيفاش كالكولي هذاك تي جي بي في بيتيت ماشي في هذا السونس توجور بيتيت نشوفو مع السي جواد نديرو اون اوتر سيونس ديال هذا اون فا اكسبليكي كوم سا اون لوجيسيال سيمولاسيون كومون كالكولي هذاك لو طون دكو ان شاء الله منصف انا نحاولو من بعد يدوزو دي زانفيت اللي مازالين عندنا انا بداو ولا بعدا طيب ابخي يمكن لا سيمين بروشين اذا كان مازال عندك شويه ديال الوقت نشوفو شي وقيته بور لا سيمولاسيون ديال البنايات الوغ سي ايكو رامي ولا لا لي سوركو ديال لابليكاسيون ديال ديال سميتو ديال لا ريغليمونطاسيون سي فري حيت اكشيلمون كنبنيو غير بني عادي بالباربان يعني بلا ما ناخذو اون كونسيديراسيون كاع لا بارتي تيرميك سي فري بيان سور غير ما بين السامبل فيتراج ودوبل فيتراج راه كاين تمن دونك بارمي لي شوز اللي كيبلوكيو لابليكاسيون ديال ليفيكاسيتي انرجيتيك في الباتيمون راه ايفيكتيفمون هاد لو سوربلو ما انا ما عنديش شي فكره على شحال تقريبا مع سيمون سي واش عنده حتى هو شي فكره على ما عنديش شحال ما عنديش شي فكره صراحه مي بون دابري لي ستود اللي تيديرو في فرنسا انا راه كيف لك هنا ما كيتابليكاوش بون فو لو كونتكست ماروكان نو سي با في لي ستود اللي كيديرو في فرنسا بون لا بروميير دي شوز اللي كيديرو دي سيمولاسيون كدير دي سيمولاسيون كوم سا كتايفولي شحال خاصك ديال ليزولاسيون فاش كيكون عندك داك ليبيسور اللي عندك ديال ليزولاسيون ديك الساعه كتستيمي لو كو ديالو على حسب لي زون لي ديسي على حسب لي زون لي ديسبونيبل دونك فاش كدير هذاك ليستيماسيون من بعد كتشوف واش سافو لو كو بارابور لا كونسوماسيون بارابور ليكونومي ولا لا مي جينيرالمون بور لي بون اون بون ايزولاسيون جينيرالمون هذاك لو كو اللي كتيكونوميزي ما كيبانش قدامو هذاك لو كود ديال الرينوفاسيون بيان سور كاينين دي كا اللي هما اكسبسيونيل اللي كتلقى فيها لانفيرس اون بو با سا فوا لا بين دابليكي لو ريغلومون كاينين دي كا مي سي با توجور دونك هادو سي دي كا جينيرالمون سي رونتابل بون سي كونسا لا رونتابيليتي سي رونتابل Il y a une question de M. Jamar Hali concernant l'efficacité énergétique en général, comment ça l'appliquer au niveau de l'industrie. Au niveau de l'efficacité énergétique, si jamais, là, il y a des disciplines. Donc, nous, on a là les bâtiments. Quelle est aussi l'efficacité énergétique de l'industrie, l'efficacité énergétique du transport, il y a كل حاجه ولي كاركتيرستيك ديالها غيكون معنا السي عبد الجليل من لا سوسيتي ايكون رامي سال سي ان كونسلتون ان افيكاسيتي انرجيتيك غيكون معنا نهار الاثنين مع العشرة غيهضر لينا على افيكاسيتي انرجيتيك في الاندستري ويهضر لينا
على ليزو 50001 وغا يهضر لنا بزاف على هذا لو فولي ديال ليفيكاسيتي انرجيتيك في لاندستري. كان واحد الكيستيون هنا منصف كونسيبت لي لوجيسيال دو سيمولاسيون دو كالكول دو بيلون تيرميك. هنا بور لي لوجيسيال بون واحد رومارك غير على لا كيستيون بريسيدونت. ففي لاندستري سي اوتر شوز، راه كنهضروا على لي ريزو ديال كومبريمي، لي ريزو ديال الكليماتيزون سي سويت. دونك سي توت اون ابروش اللي هي ديفيرونت. بيان سور تنهضروا حتى لو ريزو الكتريك، لي هارموني، بليزيور بارامتر. بون هذا سي سو كونسيرن لاندستري، سي با لا ميم شوز كو هذا اللي حنا اليوم، سي سبيسيال بور لو باتيمون. Pour les meilleurs logiciels pour calculer le bilan thermique, donc il y a plusieurs logiciels. Le meilleur, ça dépend ce que tu maîtrises ou là ce que tu peux maîtriser. Bon, quel est le Terensis? Terensis, quel est SIP? Bon, c'est efficace, c'est un SIP que j'ai mis personnellement. Quel est Archimizar? C'est très facile. Ou fait le RT 2012, donc c'est ArchiWizard, et un Design Builder par exemple. Alors, Hadoop, ce sont les logiciels les quelque chose important à maîtriser. Donc, je répète, qui est un site, c'est YPE, qui est un Design Builder, ArchiWizard, il faut des exemples sur notre séance, il accède. Et qui est bon, qui est un adapté de Maghreb, les robinets 3D. Bon, plus ou moins, c'est bien terroir. Alors, je passe la question suivante. Est-ce que la RTCM ne prend pas en compte un recours? Oui? La question, est-ce que la réglementation thermique ne prend pas en compte les énergies renouvelables? C'est une réglementation de construction. Je crois que l'énergie, la consommation de l'énergie, les appareils, les ratchets, les sources d'énergie, la réglementation, la construction. يعني في الحيوطه والصراط هو اونتر بارونتيز ما كنهضروش على لي سورس دينيرجي. جواد غير اون رومارك هنا. الو وي سي بون سي راني كنسمعك. غير اون رومارك هنا في لو كادر ديال الريغلومون ديال المغرب هو اللي ما تيهضرش على لي زاباري. باغ كونت في لا فرونس باغ اكزومبل راه كي انتيغري لي زاباراي في الباتيمون. دونك و بارمي لي ميثود بيان سور دو بون دابليكي ليفيكاسيتي انرجيتيك، مي ابري دوك لي ميزور ديال ليفيكاسيتي ديال لي باروا لونفلوب تيرميك ديجا او لي زاباراي هو لابليكاسيون ديال لي زينيرجي رونوبلابل. مي سا فيان يعني سي لا ديرنيير ايتاب ولا لا mesure à prendre en considération, c'est l'intégration des énergies renouvelables dans le but d'avoir une maison indépendante de la consommation d'eau, c'est-à-dire de l'autoconsommation d'eau. Mais ça n'oblige pas d'appliquer à des énergies renouvelables. Mais quand la France est obligée, c'est-à-dire d'avoir maintenant les CES, les chauffe-eau d'eau solaire ou les panneaux photovoltaïques. Bon, c'est schématique pour le moment. ميرسي بوكو سي منصف، راه وصلوا في الوقت الناس اللي ما سامحناش الحظ اننا نجاوب على لي كيستيون ديالهم هذه المره. دونك سي منصف غادي نحاول نشجعك ثاني شي مره اخرى ان شاء الله باش يدير لنا سيمولاسيون بنايات ونحاولوا نجاوبوا على دوطخ كيستيون على قد المستطاع. سي منصف كنشكرك بزاف اخويا على هاد الصدر ديالك وعلى هاد الوقت اللي عطيتينا وهاد لي زانفورماسيون راجعلها في ميزان الحسنات. كنشكر الناس اللي كانوا معنا وكو ديال هاد لو لايف. غيكون معنا ضيف اخر غدا ان شاء الله على لينيرجي سولير لي سيستيم فوتوفولتايك، وبعد غدا سي عبد الجليل على ليفيكاسيتي انرجيتيك في لاندستري
ou la norme ISO 50001. C'est mon صيف لك الكلمة الختامية. كنشكركم على لوبورتونيتي تاعي باش نبرزونطو باش نديرو الخير كيف ما سميتي. دونك اون اسبير جيسبير بيان سور كو تكون واحد الافاده، و فوالا كيف قلتي تحت فرصه اخرى بدات نجاوبو على دوتر كيستيون و دوتر شوز. فوالا هادشي اللي كاين، كان تما تكونو استفدتو، هذا هو ليسونسيال. إن شاء الله سي منصف وكنجدد لك الشكر، ميرسي بوكو. اللي معنا الا بغيتو تعاودوا لا فيديو من الاول دونك راه تلقاوها في لاباج، ولا غادي تلقاوها في لاشين يوتيوب ديالنا ميزان فورماسيون، غادي تلقاو فيها وسي كاع لي الحلقات اللي دازو مع لي زانفيتي ديالنا، اي اوسي لي سيسيون دو فورماسيون اللي كنديرو شاك جوغ على ليتود لو ديمونسيونمون ديال لو سيستيم فوتوفولتايك. و طلعوا في راسكم كما كنقول ديما، احسن حاجه ديروها هذه الوقيته هي انكم تجلسوا في الدار باش تحافظوا على هذوك الناس اللي عزازين عليكم. و السلام عليكم.